Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывлӑх сунатӑп пурне те, ырӑ ир пултӑр. Ҫак самантрах Чӑваш наци телекуравӗпе пӗрле эпир тӗнчен тӗрлӗ кӗтессине ҫитетпӗр. Тин ҫеҫ вырӑн ӑшӗнчен йӑваланса карӑна-карӑна ҫӗнӗ куна кӗтсе илекенсене те. Иртенпех шуҫӑмпа пӗрлех ура ҫинче тӑпӑртатса 7 сехет тӗлне ӗҫлесе ывӑннисене те, унсӑр пуҫне тин ҫеҫ тӑрса ларса сенкер экрана ҫутакансене те, пурне те ир пулсан кӑларӑмра хапӑл тӑватпӑр. Сирӗнпе пӗрле паян та эпӗ, Мария Самделова. Васкатӑп сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклемешкӗн, васкатӑп сире лайӑх кӑмӑл пӗр кунлӑх парнелемешкӗн. Мӗншӗн пӗр кунлӑх тетӗп-ха? Мӗншӗн тесессӗн эпир сирӗнпе ирсерен ир пулсан кӑларӑмра тӗл пулатпӑр та пӗр-пӗрне лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнелетпӗр. Ҫак ырӑ йӑла пирӗн нумая тӑсӑласса тем пекех шанатпӑр. Акӑ ӗнтӗ чӳк уйӑхӗ те вӗҫленсе пырать. Апла пулсассӑн кӗркуннепе пӗтӗмпех сывпуллашатпӑр эпир. Хастаррӑн, тӑрӑшсах, савӑнсах хӗллене кӗтсе илетпӗр. Хӗлӗн хӑйӗн асамлӑхӗ пур тесе калас килет манӑн. Мӗншӗн тесессӗн шап-шурӑ кӑпӑшка юр ир-ирех ӗҫе кайма тухатӑн та нӑтӑрт-нӑтӑрт тӑвать тата хӑйӗн ытамне путарать. Урамри ҫанталӑкпа хӗллен асамлӑхӗпе киленме май парать ҫапла вӗт. Анчах та курӑр-ха, хисеплӗ телекуравҫӑсем, кантӑкран пӑхӑр-ха, урамра мӗнле тӗлӗнмелле ҫанталӑк хуҫаланать. Ку вӑл чӑнласах та ҫирӗп кӗркунне урамра тӑнине пӗлтерет пулӗ. Кӗркуннене те эпир питӗ юрататпӑр. Турӑ парнеленӗ кашни ҫулталӑк тапхӑрне сума суса юратса пурӑнатпӑр. Чи кирли, кашни ҫанталӑк тапхӑрӗнче те хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн пӗр-пӗрне упрасчӗ, хамӑр сывлӑхшӑн тӑрӑшасчӗ. Сӑмахран, паян урама пӑхсассӑн ҫанталӑк сивӗрех. Манӑн хӑвӑра упрама сӗнес килет. Ҫавӑнпа та кирек ӑҫта кайма кун йӗркинче план пур пулсассӑн хулӑмрах тӑхӑнӑр, хӑвӑра упрӑр, пӗлӗр. Эсир пире сывӑ, йӗркеллӗ, питӗ кирлӗ пурне те, юратнӑ ҫынсене те, ҫывӑх тӑвансене те. Унсӑр пуҫне ир пулсан кӑларӑма ертсе пыракансене. Эсир питӗ кирлӗ, ҫакна туйса пӗлсе тӑрӑр. Кӑшт ӑшӑнмашкӑн ҫакӑн пек сивӗ кӗрхи ир, ир пулсан кӑларӑм студирен илемлӗ юрӑ сире парне пултӑр ир-ирех. Сар хӗвел анатчӗ, каччӑ ҫул тытатчӗ, кӳршӗ яла хирпеле ҫуран. Унта хӗпӗртетчӗ, савнийӗ кӗтетчӗ, куҫ илмесӗрех хӗр кантӑкран. Урамра сасартӑк палламан пӗр кайӑк уҫҫӑн шӑхӑрса юрла пуҫлать. Ашшӗ тет саркайӑк, амӑш салакайӑк, хӗр кӑна ҫав кайӑка паллать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Ашшӗ ҫывӑратчӗ, амӑш куҫ хупатчӗ, хӗрӗ шӑппӑн алӑка хупать. Кантӑкран тухатчӗ, каччи ал паратчӗ, юрату вӑл тем те тутарать. Унтан вӑхӑт иртрӗ, нумай шывӗ юхрӗ, халь хӑйсен хӗрӗ ӳссе пырать. Пӗррехинче иртрӗ, ашшӗ аса илчӗ, умра халь хӑйсен кайӑк юрлать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Иванова «Салагайӑк сасси» юрӑпа пулчӗ. Ламран лама куҫса пыракан этем ӑс-хакӑлӗнчи ҫирӗп йӑлапа, ҫирӗп йӗркепе хӗр каччине ӗмӗр-ӗмӗр таса юратупа юратса пурӑнтӑр, мӗншӗн тесессӗн таса юрату вӑл пирӗн ҫӗр ҫинче пире тата телейлӗрех, пире тата хаваслӑрах тӑвакан туйӑм пулӗ тетӗп. Таса юрату пайӑркисене ир пулсан кӑларӑм урлӑ сирӗн пата, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫак самантрах вӗҫтеретӗп. Лайӑх кӑмӑл-туйӑм кашни телекуравҫӑна паянхи ир парне пултар. Савӑнса кӗтсе илӗр Турӑ парнеленӗ черетлӗ умри куна. Умри майсене пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшӑр. Умри ҫулсене чи тӗрӗссине суйлӑр. Чи тӗрӗсси ҫине ҫирӗппӗн пусӑр. Эпӗ пӗлетӗп, сирӗн пӗтӗмпех пулать, ума лартнӑ тӗллев пурнӑҫланать. Юратнӑ ҫынсемпе тӗл пулма планланӑ пулсассӑн, кӗреке шавлӑн кӗрлесси те никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, пӗрре те иккӗлентермест. Апла пулсассӑн, яланах хисеплӗ телекуравҫӑсем лайӑх савӑк кӑмӑл-туйӑмпа кашни куна хыҫа хӑварар. Савӑк кӑмӑл-туйӑм пӗр-пӗрне эсир ир пулсан кӑларӑмра та парнелеме пултаратӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче юлашки пост айне комментари евӗр ӑшӑ ирхи саламсем хӑварсассӑн эпӗ кӑшт самант иртсессӗн уҫӑ эфиртах сирӗн чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахӑрсемпе уҫӑ эфирта паллаштарӑп. Ҫак ӗҫе тума васкӑр, хальлӗхе вара ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кайса вӗсен сӗнӳ-канашӗсене тӗпе хурса паянхи куна мӗнле майпа ирттермеллине итлесе пӗлер. Такасем. Такасем паянхи кун наянланса вырӑн ҫинче ҫеҫ выртса ирттерес кӑмӑл пысӑк пулать. Ҫӑлтӑрсем сире куна ҫакӑн евӗрлӗ ирттерме хирӗҫлемеҫҫӗ. Паян канни сире ыран валли нумай вӑй-хал парӗ. Вӑкӑрсем. Вӑкӑрсене ҫӑлтӑрсем паянхи кун сывлӑх пирки ытларах шутлама сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та спортпа туслӑ пулӑр, шыва кӗрӗр. Ӗҫкӗпе иртӗхме кирлӗ мар, ытларах пахчари ҫимӗҫсене ҫиме тӑрӑшӑр. Йӗкӗрешсем. Йӗкӗрешсене ҫӑлтӑрсем паянхи кун чылай тӗллев лартма сӗнмеҫҫӗ. Пуҫланӑ ӗҫе вӗҫлесен те аван пулӗ. Ӗҫре хутпа ӗҫленӗ чухне пӗчӗк йӑнӑш яма пултаратӑр, ҫавӑнпа та тимлӗ пулӑр. Раксем. Раксен паян юлташсемпе тӗл пулма ӑнӑҫлӑ кун. Вӗсемпе тӗрлӗ ҫӗре кайса курма пултаратӑр. Юлташсем сире савӑнӑҫ кӳрӗҫ, ҫавна кура сирӗн ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл тепӗр эрнечченех тӑсӑлӗ. Арӑслансем. Арӑслансем паян пӗрре те йӑнӑшмаҫҫӗ, юратура та, ӗҫре те. Лайӑх калаҫма пӗлни сире чылай тавлашусенчен сыхласа хӑварӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ӗҫтешсемпе ҫывӑхрах туслашма хушаҫҫӗ. Хӗрсем. Хӗрсене паян ҫӑлтӑрсем ытти ҫынсене критиклеме хушмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне эсир паян ҫынсем умӗнче йӑнӑшма пултаратӑр. Уншӑн сире вара питӗ аван мар пулӗ. Ҫавна кура сирӗн кӑмӑл хуҫӑлӗ. Тарасасем. Тарасасене паян хӑйсем пирки ҫынсем мӗн шутлани питӗ пӑшӑрхантарать. Ҫавна кура вӗсем паян пурне те юрама тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та ҫӑлтӑрсем ҫынсемшӗн кӑна мар, хӑвӑршӑн та пурӑнма хушаҫҫӗ. Скорпионсем. Скорпионсен кунӗ паян пӗр евӗрлӗ иртет. Ҫавӑнпа та куна кӑсӑклӑрах ирттерес тесен пулла кайсан аван пулать е тусем ҫине хӑпарма пултаратӑр. Енчен те ҫак канаш сирӗн кӑмӑла каймасан юлташсемпе тӗлпулу ирттерӗр. Ухӑҫӑсем. Ухӑҫӑсем паян аманма пултарӗҫ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ тавлашусене ан кӗрӗр. Урамра пӗччен ҫӳреме ан тӑрӑшӑр. Кӳрентерекенсем тӗл пулма пултарӗҫ. Ту качакисем. Ту качакисем питӗ палӑрмалла тумланса ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавна кура хӑш-пӗр ҫынсем сире шанмасан та пултарӗҫ. Анчах ҫапла тумланни сире ыттисем хушшинче палӑрса тӑма пулӑшӗ. Шывтӑкансем, тахҫанхи йӑнӑшсемшӗн хӑвӑра ан айӑплӑр. Ӗҫре паян ытлашши харсӑрланма кирлӗ мар. Туссем пулӑшу ыйтсан тӳрех килӗшӗр. Эсир ялан пурнӑҫран мӗн те пулин илме хӑнӑхнӑ. Анчах та илнипе ҫеҫ мар, хӑвӑрӑн та мӗн те пулин тавӑрса пама пӗлмеллех. Пулӑсем. Пулӑсем паян хӑйсен пурнӑҫне лайӑх енне улӑштарма пултарӗҫ. Хӑвӑрӑн сӑн-питӗрпе, шухӑшӑрсемпе ӗҫлӗр. Пӗтӗм тӗллеве пурнӑҫлас тесен хаваслӑ кӑмӑл кирлӗ. Тата ак ҫакна асра тытӑр. Эсир ҫынсем валли ырӑ туни сирӗн пата виҫӗ хут нумайрах таврӑнӗ. Тепӗр хутчен ырӑ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тин ҫеҫ сенкер экран умне вырнаҫса ларакансене те хапӑл тусах сума сӑватӑп. Паян чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗ, кӗҫнерникун. Мӗнлерех паллӑ пулӑмсемпе уйрӑлса тӑрать-ши ҫак кун? Мӗнлерех уявсене пирӗн ҫут тӗнчере паллӑ тӑваҫҫӗ-ши? Ҫак самантрах пӗлтерме васкатӑп. Паянхи кун хисеплӗ телекуравҫӑсем йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсемпе пӗрле хурланмалли кун шутланать. Эпир яланах пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшакансем йывӑрлӑхра та, савӑнӑҫра та пӗр-пӗринпе пӗрле пуласса шанас килет. Унсӑр пуҫне паянхи кун кун-ҫул историйӗнче ҫав тери пӗлтерӗшлӗ йӗр хӑварнӑ ҫынсем ҫут тӗнчене килнӗ. Сӑмахран, 1880-мӗш ҫулта вырӑс сӑвӑҫи Александр Блок кун ҫути курнӑ. 1915-мӗш ҫулта ҫыравҫӑ, сӑвӑҫ Константин Симонов кун ҫути курнӑ. Унсӑр пуҫне шӑпах та паянхи кун хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне чӑваш ҫыравҫи, Раҫҫей Федерацийӗн писательсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ Людмила Сачкова паллӑ тӑвать. Палӑртса хӑварас килет, Людмила Сачкова Патӑрьел районӗнчи Ҫӗнӗ Ахпӳрт ялӗнче ҫуралнӑ. Ак иккен мӗн тери пултаруллӑ ҫынсем паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсен пултарулӑхӗ, эпир пӗлетпӗр, паян савӑнтараҫҫӗ. Иртнӗ вӑхӑтра савӑнтарнӑ тата пулас вӑхӑтра та яланах савӑнтарасси пӗрре те иккӗлентермест. Халӑх календарӗпе те паллаштарса хӑварас килет. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Гурий кунӗ. Ӗлӗк халӑх ҫак кун ҫанталӑка сӑнанӑ. Ҫанталӑка сӑнанӑ тӑрӑх паянхи кун юр нумай ҫуни ҫитес ҫул тухӑҫ пуласса пӗлтернӗ. Апла пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем эсир те ҫакна сӑнама манса ан кайӑр, тен шӑпах та паянтан пирӗн юр мӗн хӗллечченех ларӗ. Сӑнатпӑр вара паянхи кун юр ҫусассӑн питӗ хӗпӗртемелле пирӗн пурин те, мӗншӗн тесессӗн ку ҫитес ҫул тухӑҫ лайӑх пуласса пӗлтерет. Лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа ирттерме сунатӑп паянхи куна сире хисеплӗ телекуравҫӑсем. Кун тулли лайӑх илемлӗ туйӑмсемпе пуян пултӑрччӗ. Унсӑр пуҫне илемлӗ юрӑ та сирӗн кӑмӑл-туйӑм шайне ҫӗклетӗр. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Санпа та утатӑп эпӗ ҫулпа, сан уйӑх та пырать манпа. Эс вӑрттӑн тинкерсен ҫут кантӑкран, тӳрех таҫта пытанан. Кама кӗтетӗн-ши паян? Кама кӗтетӗн-ши паян? Эсӗ пылак ҫырла, эсӗ мана суйла, эсӗ чипер ытла, эсӗ. Эсӗ пылак ҫырла, эсӗ мана суйла, эсӗ чипер ытла, эсӗ. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Ан шутла эп вӗҫкӗнскер тесе, мана чӗнсем куҫна хӗссе. Эп тепӗр пике вӑйӑра тупсан, ӳкӗнмелле пулӗ сан. Тен, эсӗ юри йӑлтӑван. Тен, эсӗ юри йӑлтӑван. Эсӗ пылак ҫырла, эсӗ мана суйла, эсӗ чипер ытла, эсӗ. Эсӗ пылак ҫырла, эсӗ мана суйла, эсӗ чипер ытла, эсӗ. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром, дай, дай, дай. Ай, дириди, держи, дай, дириди, даром. Сергей Лекеров пулчӗ ир пулсан кӑларӑмра. Ахальтен мар вӑл паян ир-ирех пире савӑнтарать. Пултаруллӑ Патӑрьел каччи паян хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Чӗререн чунтан саламлатпӑр, илемлӗ юрӑсемпе малашне те пире савӑнтарма ыйтатпӑр. Хӑйсен ҫуралнӑ кунӗсене, ҫут тӗнчене килнӗ кунӗсене палӑртакансем паян чылай-ха. Халех паллаштарма васкатӑп. Николай Максимов ҫапларах йӗркесем пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир тӗлне сире Мария тете сывлӑх сунатпӑр сире те. Тутаркасси ялӗнче пурӑнакансем тата Людмила Максимовӑна кӑмӑллакансем ир пулнӑ ятпа, ир пулсан кӑларӑма пӑхакансене, эсир ертсе пыракан передачӑсене кӑмӑллакансене чӗререн ӑшшӑн саламлаҫҫӗ тенӗ. Ырлӑх-сывлӑх, хаваслӑ кӑмӑл сунаҫҫӗ теҫҫӗ. Питӗ пысӑк тав сире Виктория Зуева ҫапларах йӗркесене пирӗн пата илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир пултӑр, Мария. Паян эпир хамӑрӑн мӑнука, тетене, ывӑла салтакра лайӑх служить туса килмелле пултӑр тесе сунатпӑр. Турӑ сана яланах сыхлатӑр, эпир сана кӗтсех тӑратпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ аҫупа аннӳ, кукаму, Оксана, асаннӳ тата йӑмӑкусем тенӗ. Аня Храмова ҫапларах йӗркесене илсе ҫитерчӗ. Эпир Вӑрмар районӗнчи Кавал ялӗнчи хамӑн аппана Сибгатуллина Натальяна ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу тата юрату сунатпӑр. Саламлаканӗсем Аня, Диана, Данил, София, Ксюша, Лена йӑмӑкӗ, амӑшӗ, ачисем тата ытти тӑванӗсем. Вера Баранова ырӑ иртет. Вера сире те салам. Юратнӑ аннене, кукамая, мамака, хунямана Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Анат Ҫӗрпӳкасси ялӗнче пурӑнакан Максимова Фираида Ивановнӑна ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, юханшыв пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапакан вӑй-хал, иксӗлми телей сунатпӑр. Утас ҫулу яланах такӑр пултӑр. Чир-чӗртен пӑрӑнса кайма Турӑ пулӑшса тӑтӑр. Саламлаканӗсем, хӗрӗсем, ывӑлӗсем, кӗрӳшӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем тенӗ. Людмила Мамуткина ҫапларах йӗркесене илсе ҫитерчӗ. Ырӑ ир, Мария, тет Людмила. Сывлӑх сунатӑп сире те. Эпир Элӗк районӗнчи Сурӑмпуҫ Шӗмшел ялӗсенче пурӑнакан Марков Вячеслав Николаевича паян 60 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлама васкатпӑр. Пурнӑҫра таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Салампа Ишпарайкра клубӗ ҫумӗнчи Ӑраскал ушкӑнӑн хӗрӗсем тенӗ. Ҫак ӑшӑ салам ҫумне чӗререн хутшӑнатпӑр, пурне те юратнӑ пирки пӗлтеретпӗр. Хамӑр салам сӑмахӗсене юрӑпа ҫирӗплететпӗр. Кайӑк пулаттӑм, вӗҫсе каяттӑм, савнине курма паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, савнирен хакли никам та ҫук. Кайӑк пулаттӑм, юрӑ юрлаттӑм, мӑшӑра кӑна мухтаса. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, мӑшӑртан хакли никам та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, мӑшӑртан хакли никам та ҫук. Аван-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑма эпир малаллах тӑсатпӑр. Сирӗнпе пӗрле халӗ те эпӗ хам, Мария Самделова. Васкасах ир пулсан тӗпелӗн хӑтлӑ пӳлӗмӗнчи хӑнипе паллаштарма васкатӑп. Паянхи ир пирӗн тӗпеле Шупашкар районӗнчи Атайкассинче пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе чӑваш литературине вӗрентекен Светлана Юрьевна Ефимова килсе ҫитрӗ. Сывлӑх сунатӑп сире, Светлана Юрьевна. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир ир пулсан кӑларӑмра? Ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫитрӗмӗр. Ир пулин те кӑмӑлсем аван. Питӗ лайӑх. Каласа кӑтартӑр-ха, ытти чухне вӗрентекен хӑйӗн ирне мӗнле тытӑнать? Ман шутпала, ыттисем пекех ире тӑрсассӑн ӗҫе васкатпӑр, ӗҫе васкатпӑр кӑмӑлпа, савӑнса, мӗншӗн тесен хамӑр ачасене куратпӑр, мӗншӗн эпӗ хамӑр ачасем тесе калатӑп, эпир учительсем иккӗмӗш анне шутланатпӑр, вӗсем те пирӗншӗн хамӑр ачасем пекех туйӑнаҫҫӗ. Килӗшетпӗр сирӗнпе. Халӗ хӑвӑрпа тӗплӗнрех паллаштар-ха пирӗн телекуравҫӑсене. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, ӑҫта пӗлӳ илнӗ, мӗншӗн шӑпах та ҫак профессине суйлама кӑмӑл турӑр? Хам эпӗ Шупашкар районӗнче ҫуралнӑ. Атайкасси ялӗнче шкулта халӗ эпӗ ӗҫлетӗп, анчах та кӳршӗ ялта ҫуралнӑ, Муччакасси ялӗнче. Ҫак шкултах вӗреннӗ. Хам халь пӗрле ӗҫлекен учительсемех вӗрентнӗ мана. Ҫавӑнпа та ӗҫлеме те кӑмӑллӑ. Хам халь вӗрентетӗп, пӗрле вӗреннӗ, пӗр класра вӗреннӗ ачасен, юлташсен ачисене вӗрентетӗп. Питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн ҫак ҫула суйларӑр эсир? Ну, шкул пӗтерсессӗн чылай шухӑшласа пӑхрӑм ӑҫта каяс пирки. Журналистикӑна каяс кӑмӑл та пурччӗ. Тата ачаранах ҫырма юратнӑ, хаҫатпа туслӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та хамӑн ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртес тӗллевпеле Ульянов ячӗпе хисепленекен университета кайрӑм, вӗренме кӗтӗм. Вӗренме кӗтӗм, кӑмӑлпах вӗрентӗм, килӗшрӗ мана. Ҫав вӑхӑтра радио телевиденипе те ҫыхӑну тытрӑмӑр. Кайран вӗренсе пӗтерсен ҫул илсе пычӗ шкул патнелле. Светлана Юрьевна, ир пулсан кӑларӑмра студент тапхӑрне таврӑнар-ха. Халӗ сирӗнпе калаҫса лартӑмӑр та мӗн тери хӑватлӑ ушкӑн пулнӑ сирӗн. Пурте паянхи кун Чӑваш Республикишӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса пурӑнаҫҫӗ. Пурте хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Чи пӗлтерӗшли пурте чӑвашлӑхшӑн ҫунаҫҫӗ. Ҫапла. Питӗ килӗшӳллӗ сӑмахсем. Эпӗ, сӑмах май, хам пӗрле вӗреннӗ юлташсене, однокурсниксене ӑшӑ салам сирӗн студирен илсе ҫитересшӗн вӗсем патне. Вӗсем те тулли кӑмӑлпах савӑнсах пӑхаҫҫӗ пулӗ-ха, тетпӗр. Каласа кӑтартӑр-ха вӗрентекен профессийӗн лайӑх тата япӑх енӗсене. Мӗнпе илӗртет сире ҫак ӗҫ? Эсир 26 ҫул ӗҫлетӗр ӗнтӗ. Хӑвӑр суйланӑ шкулта йывӑр мар-и паянхи кун вӗт-ха? Тӗрлӗ технологисем аталанса пыраҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте пӗтӗмпех вӗресе тӑрать темелле. Нумай вӗрентекен йывӑрлӑхсем килсе ҫитни пирки пӗлтереҫҫӗ. Эсир хӑвӑр ӗҫ пирки мӗн каланӑ пулӑттӑрччӗ-ши? Йывӑрлӑхсем ӗҫре сисӗнеҫҫӗ, пур паллах вӗсем. Анчах та ӗҫе юрататӑн пулсан, хӑвӑн ӗҫне юрататӑн пулсан, ӗҫе каяс тесе каятӑн пулсан, ман шутпала, пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулать. Пур ӗҫре те йывӑрлӑх пур. Шкулта-и вӑл, ытти ӗҫре-и, ҫав-ҫавах йывӑрлӑх пур. Чылай ҫул ӗҫлетӗп пулин те шкул ӗҫӗн интересӗ ҫухалман. Тата ытларах ӗҫлес килет. Туса ҫитерейменнине тӑвас килет. Пӗрремӗш малтанхи ҫул шкула ӗҫе чупнӑ пекех халь те кӑмӑлпах ӗҫе ҫӳретӗп. Питӗ кӑмӑллӑ. Юлашки вӑхӑтра никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ. Чӑваш чӗлхине вӗрентесси пушшех те йывӑрлӑх пулса тӑчӗ тесе калас килет манӑн. Ку сисӗнет. Ку сисӗнет. Пӗр самант йывӑр пулчӗ ӗҫлеме. Ашшӗ-амӑшӗ ӑнланманни те сисӗнчӗ. Тӑван чӗлхене. Хирӗҫ тесе калани вырӑнлах мар пуль ӗнтӗ, анчах та ытларах вырӑс чӗлхине пӗлсе экзаменсем тытса ҫул уҫҫӑрах пулассине туйса-и ашшӗ-амӑшӗ те кӑштах вырӑс чӗлхи сехечӗсене ытларах уйӑрса пама ыйтма пуҫларӗҫ. Ну, анчах та пурнӑҫ мӗнле вӑл? Хӑйӗн вырӑнне ҫавах та лартать. Кун пек вӑхӑт пулнӑ вӑхӑтра ҫавах кӑмӑл пӑсӑлмарӗ. Мӗншӗн тесен йывӑрлӑха ҫӗнтерме ҫулсем тупмалла. Ҫапла ӗҫре урӑх мел, урӑх май суйласа илсе ачасемпе урӑхларах ӗҫлеме хӑнӑхса ҫак йывӑрлӑх урлӑ тухма май пулчӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Вӗрентекеншӗн чи пахи вӑл вӗренекен вӗренес туйӑмпа ҫунса ларни ҫапла вӗт-ха. Унсӑр пуҫне тата вӗрентекеншӗн чи пысӑк парне вӑл вӗренекенӗ олимпиадӑра, конференцире е урӑх пӗр-пӗр конкурсра мала тухни. Сирӗн ачасемпе еплерех ӗҫ-пуҫ тӑрать? Ачасем савӑнтараҫҫӗ хӑйсен пултарулӑхӗсемпеле. Калас пулсассӑн, эп шкулта ӗҫлеме пуҫланӑранпах хунав кружокне ертсе пыратӑп. Кунта хунав кружокне пирӗн сӑвӑ ҫыракан ачасем пултарулӑх вӑл тӗлӗшӗнчен пур пулсан пыраҫҫӗ. Кам ҫырма шухӑшӗ пур, анчах пулаймасть ӑна мӗнлерех сӑвӑ ҫырассине хӑнӑхтарса пыратпӑр. Унсӑр пуҫне ку кружокра тӗрлӗ юбилей каҫӗсем иртеҫҫӗ пирӗн. Эпӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпах ҫак хунав кружока ертсе пыратӑп. Миҫе ҫул ӗнтӗ вӑл ӗҫлет. Ачасем пыраҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ, тухса каяҫҫӗ, анчах малалла та ӗҫлетпӗр-ха, аталанса пырать кружок. Унтан олимпиадӑсене илес пулсассӑн япӑхах мар хӑйсен пӗлӗвӗсене кӑтартаҫҫӗ тесе калас килет. Иртнӗ ҫула илес пулсассӑн хатӗрленӗ ултӑ вӗренекен район шайӗнче мала тухма пултарчӗ. Хӑйсен пӗлӗвӗсене республика шайӗнче те тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. Малашне те ачасем, сирӗн вӗренекенсем сире яланах савӑнтарччӑр. Светлана Юрьевна акӑ ӗнтӗ паян чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗ. 2019-мӗш ҫула эпир майӗпен вӗҫлетпӗр, пӗр уйӑх кӑна умра юлчӗ. Пӗтӗмлетӳ туни вӑл нумай чухне кӑмӑллах мар-ха, мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр ӗҫсене вӗрҫӗнӗрен тытӑнмалла пек туйӑнать. Мӗн чухлӗ тӑрӑшни вӗҫленчӗ те пӗтӗмпех ҫӗнӗрен пуҫламалла пек туйӑнать. Ҫапах та вӗрентекенсен пушшех те ҫулталӑка вӗҫлесе кирлӗ пӗтӗмлетӳсем тумалла. 2019 ҫул сирӗншӗн ҫав тери ӑнӑҫлӑ ҫул пулчӗ тесе палӑртас килет манӑн. Акӑ нумаях пулмасть эсир Мускав тӑрӑхӗнче те чӑваш чӗлхи вӑл кирлӗ чӗлхе пулнине ҫирӗплетрӗр. Чӑваш чӗлхине пула эсир Мускав тӑрӑхӗнче те пӗрремӗш вырӑна тухма пултартӑр. Ятарлӑ вӗрентекенсем хушшинче иртнӗ форумра кун пирки тӗплӗнрех пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Пирӗн ҫак чӑнах та чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пысӑк форум иртрӗ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗ пирӗн унта тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Халӑх тӗрлӗ халӑхсен хӑйсен чӗлхи. Ҫак чӗлхесене упраса хӑварас, вӗсене малалла аталантарас тӗлӗшпе пысӑк форум пулса иртрӗ. Ҫак форум тӗлне вырӑслах калатӑп ӗнтӗ, конкурс лучших практик конкурс иртрӗ. Унта малтанах эпир заочный майпа, эпир ӑна куҫӑмсӑр майпа хутшӑнса, каярах пӗлтӗмӗр, 266 ҫын хутшӑннӑ, 51 регионтан. Ҫавӑнта эпир мала тухма пултартӑмӑр. Ҫапла пире чӗнсе ячӗҫ. Шухӑш пулчӗ, каймалла-и-ха Мускава ҫитиех е каймасан та тесе. Анчах та этнокультура кафедрине шӑнкӑравласа, вӗренӳ институтне шӑнкӑравласа пӗлтӗм те, хавхалантарсах Надежда Григорьевна Иванова доцент каймалла. Мӗнле Мускава чӗнеҫ пулсан та каймасан, терӗ. Ҫапла вӑл хавхалантарса янипе мӗнлерех ӗҫе пуҫласа, мӗнле майлаштарса, шайлаштарса пымаллине вӗрентсе мана Мускава кафедра ӑсатрӗ. Кайса килнӗшӗн ҫав тери савӑнатӑп. Эпӗ вӗт-ха унта хамӑн ӗҫе кӑна мӗнлерех эпир ӗҫленине каласа памарӑм. Эп унта ыттисем мӗнле ӗҫленине курса килтӗм. Пурте тӑрӑшаҫҫӗ хӑйсен чӗлхине аталантарма. Пӗрин пӗр мел, теприн тепӗр мел, пирӗн хамӑрӑн тепӗр мел. Эпир унта хамӑр. Ҫак чӗлхене аталантарас тӗлӗшпе вырӑнта республикӑра калӑпӑр, эпӗ хаман ӗҫе илес пулсан, мӗн туса ирттеретпӗр-ха? Унта тӗрлӗ номинаци пулчӗ. Унта регион шайӗнче мӗн туса ирттерет республика, е пӗр-пӗр облаҫ калӑпӑр, унтан район шайӗнче, е номинаци, ман номинаци шкул шайӗнче. Анчах та шкул шайӗнчен пуҫланать вӗт-ха пысӑк мероприятисене ирттересси. Шкултан пуҫлатпӑр эпир, ачасене тӑван чӗлхене юратма хӑнӑхтаратпӑр. Тӑван чӗлхене юратма тата культурине аталантарас тӗлӗшпеле ҫапла пысӑк ӗҫ пулса иртрӗ Мускав шайӗнче. Мӗн тума, мӗн тӗллевпе-ха вӑл иртрӗ? Мӗн тума вӑл кирлӗ пулчӗ? Калӑпӑр, пӗлесшӗн, мӗнле майпа аталанаҫҫӗ чӗлхесем вырӑнта, мӗнлерех мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Енчен те чӗлхене, тӑван чӗлхене аталантарма вырӑнта тӑрӑшаҫ пулсан, эпир хамӑр ӗҫсемпе кӑтартса пама тӑрӑшрӑмӑр ҫакна, тӑрӑшаҫ пулсан, тен, ҫӳлтен пире пулӑшу та парӗҫ-ха тесе. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, пӗр номинацире пилӗк ҫӗнтерӳҫӗпе палӑртрӗҫ. Эп шутлатӑп, ҫавӑнта малтанах эп ӑнланса та илеймерӗм, мӗнле пысӑк ӗҫ туса килнине. Анчах та кайран шухӑшласа илтӗм те, чӑнах та республикӑн шайӗнче, федераци шайӗнче республикӑн чысне хӳтӗлесе килтӗмӗр. Ҫӗнтерӳҫӗ пулма мӗнлерех? Халь кӑна каларӑм, малтанах эп туймарӑм. Хамӑр республикӑна ҫитсен таврӑнсан конкурс хыҫҫӑнах шӑнкӑравсем килме пуҫларӗҫ, саламсем килме пуҫларӗҫ. Чӑнах та ун чухне туйма пуҫларӑм. Ҫӗнтерӳҫӗ пек туйни те мар кунта. Мӗн те пулин хамӑн халӑхшӑн, тӑван халӑхшӑн, тӑван республикӑшӑн тунӑ ӗҫ пӑртак тӳпе ман пур пек туйӑнчӗ. Апла пулсассӑн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ сирӗн. Халӗ сирӗн шкулта тӗрлӗ уявсем тата та пысӑкрах пахалӑхпа, пысӑкрах калӑпӑшпа ирте пуҫлӗҫ-ха. Светлана Юрьевна, вот шутласа пӑхӑр-ха, мӗн тери паха Мускавра ҫакӑн пек форумра чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ мала тухни. Чӑваш чӗлхи чӗлхине илтрӗҫ ют халӑхсем. Чӑваш эп вӗт-ха конкурса хутшӑннӑ чухне шухӑшларӑм мӗнлерех-ха, мӗнле майпа хама палӑртмалла. Чӑваш ашӑлине кӑларса хуртӑм. Унтан чӑваш юррипе тухрӑм. Хамӑрӑн халӑхӑн илемлӗхне тӳрех кӑтартма тӑрӑшрӑм. Ҫавна кура экспертсем хакларӗҫ те пуль тесе шутлатӑп. Экспертсем тӗрлӗ критерисемпе хакланӑ вӗсем. Проекта актуаллӑхне палӑртмалла, проблемине палӑртмалла проектӑн. Унтан хӑйӗн йӗрки пур, мӗнле хатӗрлесе ирттермелле. Проекта пӗччен тӑваймастӑн, ҫавӑнпа та эпӗ пурне те, кам хутшӑннӑ ҫак проекта, пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӗншӗн тесен кунта пиллӗкмӗш классем хутшӑннӑ, пӗрле вӗсемпеле ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑннӑ. Паллах, эп ертсе пынипеле. Чӑн малтанах мӗн турӑмӑр эпир? Вӑл яланах ҫавӑн пек пулса пырать. Ман пата килекен пиллӗкмӗш классем мӗнле интереслентерсе ямалла? Маларах каларӑмӑр ӗнтӗ, вӗсен чӗлхи чӑваш чӗлхине пӗлесси йывӑрланса пырать. Вырӑс программи ҫине куҫса пыраҫҫӗ майӗпен. Питӗ нумай шухӑшлатӑп, мӗн тумалла-ха? Чӗлхерен ан писчӗр, чӗлхене юратса вӗренччӗр. Ҫине тӑрсах эпӗ халӑх йӑли-йӗрки ҫине куҫрӑм. Уроксене вӑйӑсемпе ирттеретӗп, вӑйӑ майлӑ, тӗрлӗ вӑйӑ технологисемпе усӑ куратӑп. Ачасем сисме, туйма пуҫларӑм. Чӗлхене аванах пӗлмесен те вӗсем выляма, вылянӑ май вӑйӑ урлӑ чӗлхене юратма пуҫларӗҫ, урока кӗтме пуҫларӗҫ. Мӗн тӑватпӑр паян? Паян мӗн интереслӗ пулать тесе ыйтаҫҫӗ. Вара ҫак хамӑр шкул шайӗнче мӗнлерех ӗҫсем туса ирттернине эпӗ Мускавра хӳтӗлерӗм. Кӑмӑла кайнӑ пулас, тухса калаҫни, хамӑр ӗҫе тӑратни ҫапла хакларӗҫ пирӗн ӗҫе. Урӑхла пулма та пултараймасть ӗнтӗ, мӗншӗн тесессӗн пӑхса илер-ха, мӗнле тӗлӗнмелле илемлӗ чӑваш тумӗпе эсир паян ир пулсан кӑларӑмра ларатӑр, тӳрех куракансене, чунӗсене, чӗрисене тыткӑнлатӑр, урӑхла пулма та пултараймасть. Апла пулсассӑн Светлана Юрьевна чӑваш чӗлхине юраттарма эсир вӗрентӳ майне, мелне улӑштарса пуҫланӑ. Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑн халь эп йывӑрлӑх курмастӑп. Хам та ҫав урока савӑнса каятӑп. Урока каяс умӗн шухӑшлатӑп, паян мӗнпе ачасене интереслентерсе ярас-ха тесе. Маншӑн ҫӑлӑнӑҫ пулса тухрӗ халӑх культури, халӑх йӑли-йӗркипе ӗҫлени, ача-пӑча сӑмахлӑхӗпе ӗҫлени, халӑх йӑли-йӗркисене урокра ирттерни. Халь пирӗн шкулта кӑҫал иртнӗ ҫул теме тесен тӗрӗсрех пуль ӗнтӗ. Иртнӗ ҫул эпир хӑнӑхнӑ иртнӗ вӗренӳ ҫулӗ. Пирӗн йӑлана кӗрсе пычӗ халӗ ҫак мероприяти темелле пулӗ ӗнтӗ ӑна урок хыҫҫӑн кружок шайӗнче тата кам пыма кӑмӑл тӑвать, пирӗн 21-мӗш ӗмӗрти улах иртет шкулта. Эп ӑна пӗрремӗш хут ирттернӗ чухне килӗшрӗ вӑл мана, анчах ачасем кайран ыйтма пуҫларӗҫ пирӗн хӑҫан улах иртет, посиделки. Эпӗ шухӑша карӑм та халӗ шкулта пысӑк дата мероприятисем пулнӑ чухне, калӑпӑр, республика шайӗнче, анчахрах халӗ пӗр театр ҫинчен калаҫрӑмӑр, анчахрах Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхӗпе улах ирттертӗмӗр. Пӗр-пӗр пысӑк событие илсе, мероприятие илсе ҫак событи ҫинчен эпир улахра калаҫатпӑр. Чӑн малтанах пуҫтарӑнатпӑр, улахри пекех юрӑпа пуҫлатпӑр, алӑҫӗсем илсе пыраҫҫӗ, канатпӑр урок хыҫҫӑн. Пирӗншӗн вӑл кану та, вӑйӑ та, ҫавна маях мӗн те пулин ҫӗннине пӗлетпӗр эпир. Светлана Юрьевна пӗлетӗр-и, манӑн сирӗн вӗренекен пулас килсе кайрӗ. Мӗн тери телейлӗ сирӗн вӗренекенсем, вӗсем саманана тепӗр енне ҫавӑрса ӗлӗкхи пурнӑҫа аса илсе пирӗн асаттесен, асаннесен, кукамайсен, кукаҫисен ҫамрӑк вӑхӑтне паянхи кун хӑйсем пурӑнса туйса ирттерме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек улахсенче пухӑнсассӑн ҫапла вӗт. Улах. Улах тата асӑнма эпир тата ытти чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене чӗртсе хӑварма тӑрӑшатпӑр. Калӑпӑр, ну, пӗлтӗр мар малтанхи ҫул пулчӗ пуль-ха вӑл, эпир Сурхури чупрӑмӑр. Малтанах ачасем Сурхури йӑлипе хӑйсем паллашрӗҫ, сӑмахсене вӗренчӗҫ, вӗсене эп салатса патӑм. Хыҫҫӑн эпир Сурхури ҫитсен яла тухрӑмӑр. Ялти ҫынсем ватӑраххисем те тӗлӗнсе карӗҫ. Ай-ай, кӑна эпир ку йӑлана манса та кайма пуҫланӑ вӗт теҫ. Ҫамрӑкраххисем ку мӗнле япала теҫ. Ачасем килсене кӗрсе тухаҫ, сӑмахсене калаҫ, ырӑ сунаҫ кил хуҫисене, вӗсем вӗсене кучченеҫ параҫ. Ачасемшӗн те савӑнӑҫ. Тата ку уяв мӗнле уявне те ӑнланчӗҫ вӗсем. Ҫапла май эпир ӗлӗкхи, пӗлтӗрхи усалсене хӑваласа тухрӑмӑр та кайран йӑли-йӗркипеле кӑвайт урлӑ сиксе пур чир-чӗртен, усалтан хамӑр та тасалтӑмӑр. Тӗлӗнмелле. Пирӗн те ҫакӑн пек йӑла-йӗркесемпе тӗплӗнрех паллашса пырас килет. Эсир тӑвакан ӗҫ питӗ-питӗ кирлӗ тесе палӑртатпӑр. Вӑт кирек епле профессине чунтан парӑннӑ ҫын та вӑл, сӑмахран, сакӑр сехет тӗлне ӗҫе каймалла та каҫпа пилӗк-ултӑ сехетре каялла тухмалла пулсассӑн ҫак вӑхӑтра ӗҫлесе ӗлкӗреймест. Вӑл килте те ӗҫлет, вӑл юлса та ӗҫлет. Сире ҫемье ҫакӑнта мӗнлерех пулӑшу парать? Ой, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн хамӑн ҫемьене. Мускава та упӑшка пулӑшнипе кайса килтӗм. Пӗрле пыма хирӗҫ пулмарӗ. Сӑмах май каласан, паян та пӗрле вӑл ҫитрӗ. Ывӑлсене пысӑк тав. Ҫӗнӗлле технологипе ӗҫлеме чӑнах та йывӑр. Енчен те ман ыйту пулать, ывӑлсем патне пырса ыйтатӑп, вӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Унтан ӗҫтешсем те хирӗҫ мар. Кам мӗн пӗлет, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр эпир ӗҫре. Вот эсир тӗрлӗ конференци, олимпиадӑна хутшӑнма тӑрӑшатӑр. Чӑваш чӗлхипе, чӑваш литературипе мӗн ҫыхӑннӑ республика шайӗнче те сӑмах май. Эсир ирттерместӗр, сире пӗрре кӑна курман. Ҫакӑн пек мероприятисенче питӗ кӑмӑллӑ. Шкул администрацийӗ сире мӗнлерех хавхалантарать, мӗнлерех ӑнланать, мӗнлерех пулӑшать? Ку енчен шкул администрацине те питӗ пысӑк тав калас килет, тав сӑмахӗ калас килет. Эпӗ шутламан та, кӗтмен те. Эпир вӗт-ха, калӑпӑр, пире чыслаччӑр, хаклаччӑр тесе ӗҫлеместпӗр. Чӑнах та ачасене юратнӑран, хамӑр ӗҫе юратнӑран тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ну, анчах та, чӑнах та, ман ӗҫе курса, пысӑка хурса хаклаҫҫӗ администрацийӗнче, шкул администрацийӗ. Эпӗ уншӑн питӗ савӑнтӑм. Ӗҫлес кӑмӑл-туйӑм тата ӳссе пырать. Пирӗн чӑваш чӗлхине хаклас, ӑна аталантарас, сыхласа хӑварас тӗлӗшпе. Мана шкулти администраци те пулӑшса пыни ҫав тери савӑнтарать. Питӗ кӑмӑллӑ. Светлана Юрьевна Ефимова чӑваш чӗлхипе чӑваш литературине вӗрентекен хисеплӗ, хастар, тӑрӑшуллӑ педагог пирӗн тӗпелте паян. Хисеплӗ телекуравҫӑсем. Мӗнех, Светлана Юрьевна, ҫак Мускавра иртнӗ форум патне таврӑнар-ха. Эсир ҫӗнтерӳҫӗ пулса таврӑнтӑр. Ҫак ят сире мӗн тума пулӑшӗ малашлӑхра? Малашлӑхра ячӗ шывӗ пирки мар, ӗҫре пулӑшать ку мана. Эпир ҫынсем мӗнле ӗҫленине курса килтӗмӗр. Мӗн вӗсем пек ӗҫсем туса ирттерме тӑрӑшатпӑр. Мана ҫав тери тӗлӗнтерчӗ Ямало-Ненецкий округран килнӗ проект ӗҫне тӑратни кӑмӑла карӗ. Шутламан та, пӗлмен те. Ҫӗнӗлле ача сачӗсем ӗҫлеҫҫӗ, кочевниксем куҫса ҫӳрекен ача сачӗсем уҫнӑ. Вот тӗлӗнсе каймалла, хӑть мӗнле услови пулсан та мел шырасан тупма пулать, ҫапла вӗт-ха. Енчен те пирӗн те хамӑр вырӑнта пурӑнакансен мӗнле те пулин йывӑрлӑх килсе тухсан тупсӑмне тупма пулать. Мӗнпе вӑл пулӑшрӗ ҫак форум мана? Тата ытларах ҫынсем ӗҫленине курса, вӗсен ӗҫне курса хамӑн ӗҫе ӑҫта улӑштарас, ӑҫта эпир те лайӑх ӗҫлетпӗр, савӑнса та килтӗм, пирӗн те пултарулӑх аялти шайра мар тесе опыт илсе таврӑнтӑм. Вот ҫавӑншӑн эпӗ савӑнатӑп. Парнепе савӑнтарчӗҫ-и ҫак форумра? Савӑнтарчӗҫ темелле. Диплом пани те вӑл, калӑпӑр, яланлӑхах юлать умра хисеп туни. Унсӑр пуҫне пӗчӗк кучченеҫсемпе те саламларӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. Эпӗ палӑртрӑм, 2019 ҫул сирӗншӗн питӗ ӑнӑҫлӑ тата тухӑҫлӑ ҫул тесе. Эсир шӑпах та ҫак ҫул Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ вӗрентӳ ӗҫченӗ ята та тивӗҫрӗр. Ҫапла. Мӗнле туятӑр хӑвӑра? Ҫакӑ сире малалла ӗҫлеме хавхалану парать-и? Калама ҫук пысӑк хавхалану парать. Шутламан та эп ӑна. Ҫапла ман ӗҫе курса хаклассине ытларах та тӑрӑшарах ӗҫлес килет. Хама ҫакӑн пек чыс, хисеп панишӗн тивӗҫлӗрех пулас килет. Тата та ытларах ачасемпе ӗҫлесе ӳсӗмсем тӑвас килет. Шӑпах та кун пек пӗтӗмлетӳсенче ӑнланатӑн, Светлана Юрьевна, ҫапла вӗт, эсир ӗҫлени харама кайман. Эсир ӗҫлени питӗ кирлӗ, ҫапла вӗт? Тӗрӗс, тӗрӗс. Питӗ пысӑк тав сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепӗр хутчен паллаштарма, аса илтерме тивӗҫ пирӗн тӗпелте паян Светлана Юрьевна Ефимова. Шупашкар районӗнчи Атайкассинче пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе чӑваш литературине вӗрентекен пулса 26 ҫул хушши тӑрӑшакан хисеплӗ вӗрентекен, Раҫҫей Федерацийӗн хисеплӗ вӗрентӳ ӗҫченӗ. Мускавра иртнӗ тӑван чӗлхесене вӗрентекенсен конкурсӗнче ҫӗнтерсе килнӗ хисеплӗ ҫын. Тайма пуҫ сире, эсир пурришӗн, тӑван чӗлхешӗн, чӑваш чӗлхешӗн ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн. Эсир тунӑ ӗҫ чӑнласах та вӑл сирӗн шкул администрацине кӑна мар, сирӗн вӗренекенсене кӑна мар, пире те пурне те кирлӗ. Эпир те, шансах тӑратӑп сенкер экран умӗнче ытти вӗрентекенсем те сирӗн тӗслӗхе усӑ курса, чӑваш халӑх йӑли-йӗркине тӗпе хурса, тӗрлӗ вӗрентӳ меслӗхлӗхне шыраса чӑваш чӗлхи патне, чӑваш литератури патне тата ытларах кӑсӑклану туйӑмне ачасенче ҫуратаҫҫӗ. Тайма пуҫ сире эсир пурришӗн. Ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тумалла пултӑрччӗ. Эпир ир пулсан кӑларӑмӑн уҫӑ эфирӗнче яланах сире саламлама хатӗр. Сывпуллашнӑ май эсир пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Телекуравҫӑсене эпӗ, паллах, чӑн малтан сывлӑх сунатӑп. Телей, пурнӑҫра хӑвӑр ӗҫе юратса тӑвӑр, юратса тунӑ ӗҫӗн результачӗ те пулать. Килӗшетпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫак хисеплӗ хӑнан Светлана Юрьевнӑн девизӗ сирӗн чуна та ӗмӗрлӗх вырнаҫасса шанатӑп. Ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Шел пулин те, чӗре мӗнле ыратсан та сире ӑнӑҫлӑ кун сунса сывӑ юлма ыйтмалла. Эсир ир пулсан кӑларӑма курса килентӗр, ӑна эпӗ, Мария Самделова, ертсе пытӑм. Чипер туссем, эфирта тепре тӗл пуличчен кунӗ тухӑҫлӑ ирттӗр.